Panggilan ari ko, Pak KUA ko alun tibo lai. Lai serius angan ambo ko? Lai, Pak. Karajo ang kini? Karajo awak alun ado lai, awak mancari karajo lu. Alun ado lai, iko manikah ndak gora ka dunia akhirat mah. Jua anak ambo ka agiah makan bisuak. Kalau makan tu tananglah, Pak. Bisa juo pun tu. Pipik lai serius jo paja ko? Lai, Pak. Awak cinto ka nyo. Bayanglah, polisi, tentara, pegawai, pelakor, awak tolak sado. Iyo, Pak. Iyo, beko mah, ah. Kalau makan jo, rumah sorang je bisuak. Ah, jadi kalau malam deh, baru kami baduo, itu. Kok kamari ko pulang lah, pelajar nikah ya, anak ambo lai. Parang. Ko sia ka? Kawan nak, Pak. Ma laki ko? Laki sedang di jalan, Pak. Sedang di jalan. Kamari, ya. Sedang di jalannyo baru. Ko ari lah jam 10, sedang di jalannyo baru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, aku Pak KUA, aku lah tibo ah. Wah, talambek tadi ya. Ko 401 urang ka nikah tadi ya. Tu lah tibo nan ka manikah tu. Lah, lah, iko nyo anak awak, iko nyo laki sedang di jalan baru, cik. Oh, di jalan baru. Iyo. Ko laki mah? Iko nyo ah. Ko. Oh, itu. Cubo telepon dulu lai, nak lamo nyo nak. Ko ari lah jam 10 ya, 409 lai. Di nikah ah. Inyo ngecek sabanta ko lah di jalan, ka ampia tibo keceknyo. Lah di jalan? Iya. Lah jam bara nyo ngecek di jalan tadi? Nyo mangecek lah di jalan jam 8. Jam 8, jam 10 ari di jalannyo baru. Sedang di jalannyo baru. Di ma nyo tingga? Inyo di Pariaman tingga. Pariaman. Tu lah be syarat untuak ka manikah urang nah. Lai, Pak, lah karap awak manikah urang sadi, Pak. Nan gilo ado lo, nan urang balobuik di jalan ado lo nikah sadi, Pak. Oh, berarti macam-macam ya? Iyo, macam-macam. Oh. Lamo lah, Pak. Oh, iyo, buat mulai lah, leh. Beko leh, nak lupo-lupo lo nan baco ko. Tapi lah karap, Pak, lah karap ambo, Pak. Ko nikah nak urang lah, dunia akhirat lah. Iyo, Pak. Dunia awak harus tanggung jawab, di akhirat awak tanggung jawab lo. Iyo, Pak. Ah, nak bitu dah, buat mulai lah, leh. Dah lamo-lamo lo kan, ko 4000 macam urang ka nikah lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawek lah, doso itu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam dak lo jawek lah Islam. Lai, Pak. Baa bajawek salam? Lupo. Iyo, lupo, Pak. Oh, iyo. Lu manusia ko sabagiannyo banyak palupo. Kulai siak rayo ko kan. Iyo. Banyak palupo. Udah pasu-pasu lamo-lamo sabulan kan. Di ma namo kampuang tadi? Di Padang Sigulungguang, Pak. Padang Sigulungguang. Iyo. Kecamatan? Kecamatan Bukik Pangujan. Bukik Pangujan. Iyo. Dengan hari Selasa, tanggal 27 ya, 27 Mei 2021. Dengan kedatangan awak di siko untuk menjadi wali ya, manikahan anak apak dengan siapo namo tadi? Edo. Edo. Edo lah bara umua? Jan sembarang nikah, beko umua ado lai lah manikah kan. Bara umua? Umua awak 13,5 lai bisa nikah, Pak. 13,5. 13,5 lah bisa, mainnyo 13 lah bisa lah. 13,5 bisa. Untuang labiah satangah, kalau ndak labiah satangah tu alun bisa awak nikah lai. Ah, iyo. Ndak paralu umua lah, pokok siap samo siap, langsuang sakali. Lah, Pak, langsuang tangan Apak sakali, Pak. Apak siapo namo? Apak Tamrin. Tamrin. Batiko tangan lah. Eh, iyo, salah, Pak. Manikah urang. Lupo, Pak. Lupo. Ah, nikah lai. Lupo, Pak. Masalah awak lah lamo nak manikah urang, Pak. Eh, yalah, tapi lai tahu tadi. Awak lah lamo nak manikah urang. Eh. Tunggu. Saya nikahkan, ah, sebut namo dulu. Sia namo ni? Edo. Edo. Edo, saya nikahkan anak aku dengan engkau dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Oke. Yo. Dua. Mulai lai, Pak. Mulai lai. Cubo bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Edo, saya nikah. Tunggu dulu. Edo, ah, jawek di Edo. Iyo, Pak. Ah, mang ya. Saya nikahkan Edo dengan saya seperangkat ayat solat dibayar. Dengan saya buek pulo, tapi apak yang manikah anak apak jo inyo. Ndak apak lo nan manikah jo inyo lah. Lupo apak, lah lamo lah, 2 tahun lah ndak manikah urang, Pak. Ulang ni, ya. Edo, yo dijawek dek Edo kan. Saya nikahkan engkau dengan anak saya dengan seperangkat alat solat dibayar tunai. Oke, Pak. Atau dengan seperangkat saiku kabau bisa juo. Lah, ulang ni. Edo. Yo, Pak. Saya nikahkan engkau dengan nenek saya. Eh, nenek buek pulo. Lupo, Pak, lah 2 tahun awak ndak manikah urang, Pak. Tapi apak manikah anak apak jo Edo. Apak manikah anak Edo lo jo nenek apak. Baa sabana, Pak. Ulang ni awak kecek nah. Jadi, Pak. Edo, saya nikahkan anak aku dengan engkau dengan seperangkat alat solat dibayar tunai. Lah ngarti, Pak? Ah, ulang ni. Edo. Yo, Pak. Saya nikahkan Edo dengan saya. Eh, apak ka manikah jo nyo? Yo lupo, Pak, lah 2 tahun, Pak. Eh, alah, ya. Jadi apak nan ka manikah anak apak. Apak lo nan manikah jo nyo. Apak lalu, apak lu. Tadi, Pak. Apak lu, apak lu. Mantiko, mu pagi salasai acara deh ko. Tu ndak jadi awak nikah, Pak. Tapi inyo ndak tahu tu ah. Eh, cayia. Eh. 1 jam kemudian. Lah, Pak, lah, Pak. Lah. Lah, Pak. Ah, ulang dia. Tangan dalam situ dah. Eh, iyo. Ah. Mantiko. Ah, tu ah. Ah. Edo. Yo, Pak. Saya nikahkan Edo dengan istri saya. Istri buek pulo. Tapi apak lah manikah samo istri apak. Tu apak gilo istri apak ka Edo. Yo, grogi apak ah. Eh, tapi kok lah, Pak, apak lah, Pak. Jadi bebankan ka ambo sado. Yo. Ha, iyo nak ah dah. Tamu nah lah. Iyo, Pak. Awak nah, lah, sobo lah deh. Tamu noh. Kantuik mato urang deh. Nah, Pak. Lah. Persyaratannya lah cukup sado lah, Pak. Tapi ambo, Pak Kua, saharusnyo ka ang ambo ka batanyo. Lah lengkap surat yo. KTP, KK, BPJS. Ah. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Edo. Yo, Pak. Saya nikahkan engkau dengan kambing saya. Salah tu, Pak. Tapi Pak lafal. Apo ambo sabuik tadi? Saya nikahkan engkau dengan kambing saya, Pak. Edo mo kan? Iyo. Iyolah. Capek, Pak. Ko 300 urang lain nan ka ambo nikah, Pak. Tapi apak saksi. Ambo yang ka manikah urang. Ah. Iyo, capek, Pak. Edo. Yo, Pak. Saya nikahkan engkau dengan istri saya. Apak baa lah ge, Pak? Tapi Pak lafal. Istri, Pak sabuik. Istri. Eh, iyolah, ya. Tapi Pak lafal. Nak Pak dulu. Ha, Pak di sekolah dulu ah. Buek lancar tu ke, samo nak pisah kaduo, paniang awak deh ke. Tapi apak lah lafal tadi kan? Ayo, Pak. Ah, Pak lah. Mangalo awak. Pak. Iyo, Pak. Iko ka pucang, Pak. Ah, tunggu taruih tiko salasai lah dia. Ulang deh, Pak. Ulang deh, cubo lu. Edo. Yo, Pak. Saya nikahkan engkau dengan kakek saya. Baliak kakek lo baliak, tapi kakek laki-laki. Ndak mungkin laki-laki samo laki-laki. Ah, iyo lupo, Pak. Lupo-lupo dari tadi. Tapi lah 1000 urang manikah. Lupo lah liak. Eh. Pak. Yo, ulang liak. Edo. Tunggu lu, KK lai, Edo. Lai, Pak. KTP? Lai, Pak. Lai. Ha, lah. Edo. Yo, Pak. Saya BPJS lah, Edo. Cukup lah, Pak, sudah, Pak. Lah cukup, Pak. Nah, lah, lah, liak. Edo. Yo, Pak. Saya KTP lai, Edo. Lah, Pak. Tapi umua 13. Alah cukup, Pak. KTP samaran bisa buek, Pak. Oh, KTP samaran. Iyo, bia capek. Oh, iyo. Kawan ngecek apak potong-potong yo, a namo Pak ko? Beko kok ndak lengkap, itu syarat beko nikah ndak bisa. Yo lah, Pak, mulai lah, Pak. Ah, lah, liak. Edo. Pak. Saya nikahkan. Adiak lah Edo KTP kan? Lai. Alah, Pak, tanang lah, Pak. Lah. Lah. Wih. Ah, lah, liak. Edo. Pak. Saya nikahkan. Diak. Telepon dulu. Lamo lah ko lah jam 10 hari lah. Pacah tu apak ko ke. Poniang awak deh tadi, Edo kedo je leh. Kuat ko do Nyo beko ko, ah. Nunggu dunia akhirat. Ndak diangkek doh, Pak, sadang di jalannyo, Pak. Oh, nan jalan. Ah, lah liek. Edo. Iyo, Pak. Saya nikahkan Edo dengan bapak tiri saya. Bapak tiri je, bapak tiri lo lai. Lupo, Pak, ah. Ndak inyo dulu sudah, Pak, ah. Ndak, ulang sakali lai lu. Ah, ko harus betul lai, ya. Ah, ko ndak betul lai, ah, baru si Edo ko jawek lai. Yo, Pak. Saya nikahkan engkau dengan anak saya dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Nah. Saya nikahkan Edo dulu. Edo. Iyo, Pak. Saya nikahkan engkau dengan anak saya seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ha, Do. Saya terima nikahnya kakek bapak dengan Kakek deh. Tapi anak inyo, anak inyo jawek, saya terima nikahnya anak bapak dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Pak. Ah. Saya terima nikahnya istri bapak dengan saya seperangkat. Istri lo kecek. Bapak ko punyo istri, tu istrinyo lah nan baambiak. Tidak, Pak, bawa, Pak. Ah. Tu je sianyo lai. Wah, nak lah. Wah, nak lah umua je istrinyo, Pak. Tu dek dah mangko nak umua tu mangko anak bapak baco, jan istri dibaco. Ah, nah liek. Bawa siapa, Pak? Saya terima nikahnya anak bapak dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ha. Saya terima nikahnya anak saya. Eh, anak saya apa lo? Baca dulu, Pak. Diapal dulu, apal dulu. Wah, wah, baca, wah. Wah. Ah, lamo lai, Pak. Tapi nak dapek nak kali baco, ah, ka capek, wak. Ni dah ko lai dapek dek wak, Pak. Tapi lupo juo wak liek. Ah, nak wakil lah, wak. Awak lah. Deh, kalau wakil ka Apak tu dapak bini wak ka tu. Ti yo duo ni, Pak, lai. Enak, Pak. Tu dapak mau bini wak. Yo, cubo lah. Baco dulu. Dak bia awak mewakili ah. Tu iyo lah dapak bini wak tu. Tapi apak nak ka manikah anak apak. Tu apak lo istri. Tu duo bini apak, beko anak apak samo bini apak. Oh, iyo, Pak. Eh. Tu dak awak nak di babini ko, reh. Oh, Pak. Ni ado, Pak. Oh, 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 juo lai. Jam 10 hari. Oh, juo lai. Eh, talambek macet dah ko, Pak. Baju kunci tu ka bawa manikah, ndeh. Bawa ka manikah kunci tu. Iko calon laki tu. Iyo, Pak. Eh. Ang lai sudah susi nopi ko? Lai. Eh, ulang di dua aku sakali ko dah, nah. Ha, dah, dah. Apa, Pak? Ojo lai, ojo lai. Saya nikahkan, ha, saya nikahkan lah kan. Saya terima nikahnya anak bapak dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Di, Pak. Saya terima nikahnya bapak dengan anak. Anak bapak, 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 anak bapak, anak bapak. Awak lah konyol deh, Pak, ah. Eh. Caru. Ah, betul, Kak. Ulang ya. Saya terima, cubo, cubo. Saya terima nikahnya anak bapak nikahnya anak bapak dengan seperangkat alat sholat dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Dibayar tunai. Ah, lah, Pak. Ya, Pak. Lah, Ibu liek. Saya terima nikahnya adik bapak dengan Adik, adik boleh, adik boleh. Anak, anak, anak. Eh, iyalah ya. Ko lah tagiliang lo trip lapan lah. Saya terima nikahnya bapak ibu, ibu. Bapak. Oh, ini awak deh, Pak. Oh, ka manikah batikur. Oh, ka oh, oh, ka oh. Bapak, bapak, ibu, ibu, nenek, nenek. Itu-itu dari tadi. Eh. Lupo jo, Pak, ah. Lupo ka lupo, baa lah ka manjadi kepala rumah tangga tu. Wah, lupo-lupo yo. Ulang lagi lah ya. Saya terima. Saya terima. Nikahnya anak bapak. Nikahnya anak bapak. Dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Lepa. Nah, cubo, Pak. Pak, lepa. Ya, Pak. Cubo dulu. Cubo-cubo dulu, cubo-cubo. Yang betul. Saya terima nikahnya. Terima aja, bia apak nan ka manikahan. Apak lo nan manarima deh. Tapi apak nan maajong tadi. Saya nikahkan anak aku dengan engkau dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Nah, itulah. Saya nikahkan anak aku dengan engkau dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Eh, do. Apa, Pak? Oh, iyo leh. Oh, iyo leh. Saya nikahkan. Saya terima. Nah, boleh. Saya terima nikahnya anak bapak dengan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Eh, alah ya. Nah. Saya nikahkan. Ih, apak tu ka manikah jaleh. Apak nan ka manarima nikahnyo. Apak lo ka manikahan. Jaleh anak inyo. Tu inyo lo manikah baduo. Ah, saya terima. Ah. Saya. Saya jaleh, saya jaleh. Saya terima. Tapi lah rapik lah ko. Eh, ngantuak ado, Pak. Sabanta lai lah ulang, Pak. Inyo lah nikah, Pak, hanyo lah tibo, Pak. Ah, cubo di siko. Ni, lamo no, lamo no. Duduak no, duduak no. Baa tu, Pak? Pindah lu. Apa-apa lu, Pak. Wah, nampak, dia betul lu. Pak, salah, Pak. Ih, Budi. Ah, salah. Saya nikahkan. Sabuiklah namo dulu, namonyo. Namo sia tadi, Pak? Sia namo? Andri, Pak. Andri. Iya. Andri. Andri. Yo, Pak. Saya nikahkan Andri dengan mantan istri saya. Mantan istri je, mantan istri. Nikah je, leh. Banyak bujur yang lain, leh. Jadi kami nikah, Pak. Nikah, leh, bapandai leh, leh. Awak nak adi babini deh, Pak. Andri ka Andri. Edo ka Edo. Lupo ka lupo. Ayo sabaliak ari ya. Lupo yo, leh. Tu bawa nikah nak adi babini, Pak. Baranti lah, leh. Pak, nak lah bini cie deh. Oh, namo kampuang ko Padang Sigalungguang. Iyo. Kecamatan yo? Kecamatannya Bukik Pengujan. Dah boleh. Puncak semua. Nikahkan anak engkau dengan engkau. Dengan engkau, dengan engkau. Ini nanya apa ni, tapi? Pak, ya? Edo. Ya, Pak. Saya nikahkan Edo dengan kakek saya. Ah, ni. Saya terima nikahnya istri Bapak dengan saya. Eh, alah ya. Istri. Istri ko, ah, namo ko pelakor ko, Pak. Wah, ko istri, anak, tapi anaknyo. Gak grogi awak manjawab, Pak. Ndak laki ka awak. Tu beko untuak apak bini awak tu. Tio lai. Deh, ndak usah, Pak. Biarlah bausaho. Ah, boleh deh.